čuli ove tonove? Za one koje nisu, reč je o progressive rock ili kako već želite da ih nazovete, bendu Marillion. Oni su još početkom 80-ih godina opasno prodramali tadašnju scenu i kasnije postali jedan od najvećih progressive rock bendova na svetu, a i dan danas drže veoma visoko mesto na lestvici popularnosti, dok su kod fanova širom sveta zaista kultni. Sada, kada ste čuli sve to, možemo da nastavimo dalje pa da vam priča bude još jasnije. Isti taj Marillion su negde početkom 2001. godine, dok su se vozili u automobilu, kroz svoju rodnu Poljsku slušala dva prijatelja koji su tada svirali u nekim ekstremnim metal bendovima. I dok su slušali muziku, došli su na ideju da osnuju bend koji će zvučati drugačije i progresivnije od onoga što su do tada svirali. Nešto kasnije nastaju prve pesme i nastaje bend Riverside, za koji verujem da svi iskreni fanovi progresivnog roka znaju. Pitali smo bend i zamislite, odgovor je zapravo vrlo jednostavan. Ime nema nikakvo posebno značenje, kako momci kažu, jedno veče sedeli su zajedno za stolom i pravili kombinacije imena dok ne dođu do neke koje im zvuči zanimljivo i eto, došli su baš do imena Riverside koje zaista i lepo zvuči. Nakon godine i godina uspeha, bend doživljava veliku tragediju koja je ostavila ogroman uticaj na njih kao i na njihovu muziku. U februaru 2016. godine njihov gitarista i jedan od osnivača benda, Grudzinski, iznenada umire nešto pre svog 41. rođendana. Bend je za tu godinu otkazao sve predstojeće koncerte i to je bio moment kada se dovelo u pitanje samo dalje postojanje benda. Međutim, 2017. godine oni opet kreću sa live nastupima i na sceni im se pridružuje gitarista Meller, koji od tada redovno nastupa sa njima po turnejama. Mnogi se pitaju zašto Meller nije postao njihov oficijalni član i oficijalni gitarista, na što je Duda, jedan od članova benda, rekao da je teško nadomestiti 15 godina i da za sve postoji mesto i vreme i da će za sada ostati kvartet isključivo na live koncertima. Sad vam je definitivno jasno zašto za njihov veoma poznati album Wasteland kažu da je jedan od najemotivnijih i najtežih albuma u njihovoj diskografiji. To objašnjava i činjenica da je glavna tema albuma preživljavanje nakon apokalipse, dok se isto tako odnosi na samu smrt Grudzinskog, kao i na pokušaj benda da nastavi i da krene dalje u novonastalim okolnostima. Mislim da je veoma teško opisati rečima težinu koju nose pesme, ali se to definitivno čuje u svakom tonu svake pesme sa albuma, gde i sam band kaže da ceo taj album predstavlja sintezu istorije Riverside-a. Još jedna zanimljiva činjenica jeste da postoje posebne ideje za prvu i poslednju pesmu sa albuma koje nose zaista jake i jasne reference. Album počinje pesmom The Day After, a završava se pesmom The Night Before, što mislim da je zaista svima jasno na šta se odnosi i ujedno je genijalno, ali i jezivo. Svakako treba spomenuti da im je omot za album radio jedan od najpoznatijih i najtalentovanijih grafičkih umetnika u metalu, Travis Smith, koji ne samo da je radio omot za albume Riverside-u, već je sarađivao i sa velikim imenima kao što su Death, Katatonia, Soilwork, Avenged Sevenfold i mnogi drugi.
A to koliko su oni kvalitetan bend potvrđuje činjenica da ih je svetski vodeći magazin Prog 2016. godine nagradio sa jednom od njihovih najprestižnijih nagrada, a možete slobodno otići na sajt magazina da vidite zapravo kojim sve facama je taj magazin dodeljivao nagrade. Sad kad ste čuli dovoljno o bendu, mislim da je vreme da najavim njihov predstojeći koncert koji će se održati u Beogradskom domu omladine 13. marta. Bend se nakon nekoliko godina vraća u našu zemlju i sa sobom dovodi ogromnu produkciju, a koncert će začiniti specijalnim gostima koji će to veče nastupiti sa njima. Ali da ne bude da vam samo ja pričam, i Riverside ima nešto da vam poruči. Hello guys. Hello, we are Riverside and we are coming to Serbia in March. We are going to play in Dom Omladine 13th of March, so please come. It will be a great show. This guy will play the drums, this one. And yeah, well, what can we say? Wasteland Tour is coming, so we are waiting for you. See you Bye. There. Bye. Eto, čuli ste bend, dakle vidimo se 13. marta u Beogradskom domu omladine. Delve into myself with my truth and devotion. I start another flow. Ček, 1-1 jedinca. I da će za sada biti kvartre... To bi iskreno proverila, ne bi da failujem na tome, to bi bilo ono kao... Ćao! Okej, Slušala i dok su slušali muziku došli su na ideju pojedo kosu. Mislim da ja malo ovu facu, brate, namrštena sam ko... Evo, može, samo da ja izvadim ovu izjavu staj. Mislim da je sad za cover album. To dovoljno potvrđuje činjenica da je glavna tema benda Helena idiota. I sad ide za cover. to.